Тӗнче уҫлӑхӗнче паян паллӑ пулӑм. Хӗвел тӗттӗмленнӗ кунпа 101 пекленчӗҫ. Ҫуркуннехи ҫак пулӑма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӳкерчӗ. Астрономсемшӗн пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗ асра юлмалли кун. Раҫҫейри кашни регионта хӗвел тӗттӗмленнине курма пулчӗ. Пуринчен лайӑхрах ҫак пулӑма Мурманскра сӑнама май пулчӗ. Шупашкарта пурӑнакансем те ӑна пӑхма пултарчӗҫ. Анчах та ун валли вӗсене тӗттӗм куҫлӑх тӑхӑнмаллаччӗ. Ҫавӑн пекех рентген ӳкерчӗкӗсемпе, ятарлӑ фильтрсемпе усӑ курса сӑнама май пулчӗ. Хӗвел ҫӗре Мускав вӑхӑчӗпе 12 сехет те 11 минутра тӗттӗмлеме пуҫларӗ. 14 сехет те 25 минутра ҫак тапхӑр вӗҫленчӗ. Куракансемшӗн чи меллӗ вӑхӑт 13 сехет те 20 минутчӗ. Ун чухне хӗвел 65 процент таран хупланма ӗлкӗрчӗ. Тепӗр ҫавнашкал пулӑм 2033-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнче пулать.